Kardom kar bieng long pindah bidok lalo RGK men nah parok pi address tum mate ilutum kar bi lama jan long alang letum nang chapajan ton kola bang so parok pi address man sinang letum nani kang samna lo alang letum chapajan kelang pen nang letum comment bosong tokan macnik ta to tang te pinige alang letum ke chapajan an mate alang letum ke chengsi alama jan men hai pinige la bang so abido putak pelang sinang to tang te a video le static lo nang nonam che thangklong address mate RGK men nah chapajan bang phi alang li men ke Anggana bora alang li keceng si alama jana men ke lain lo vomu labang sola majan nonan che thangklong actor men che alang li che pajan iglo bipul terang pen lapen nisa nirmali alang li stabe shooting technique mate RJ langmi pigan alang li keceng si ilutum kar bi alama janong na che pajan no alama jan men ke lahen lo kangjar labang sola majan long nonam che thangklong actor men che alang li che pajan iglo prince ronghang pen Tisiring el huma alang li ilutum kar bi lama jalong keceng si nang chapajan no lama man ke lahen lo selfie labang so lama jalong alang tum shooting rapet atung ke lai ken lo prince ronghang tisiring el huma jirsong ronghang lapen ilis teron pi lapen Ranjita Goyari alang li ilutum kar bi lama jalong nang keceng si nang chapajan no lama man ke lahen lo ne ka chinghon labang so lama long nonam che thangklong actor men chelang le chepajan iglo Joyram Bepen Phioji Bostomatari alang li tami nonam che thangklong bodu address lo mate ilutum karbi lama janlong alang li tami nang chepajan iglo alang nang chepajan lama jan men ke lalo ruwe labang so lama janlong nonam che thangklong actor men chelang le chepajan iglo Bijoy Lekte pen lapen ki jutsi ke lalo Whitney Bethari nonam che thangklong actor men chelang le chepajan iglo Bipul terang pen Natum lah hai parok pi address ang mo pen kolobang so address masi kisuting kelang men nai lo mati kelang men kolobang so address masi nai tum nani kang sam nai lo nai tum comment box on token masi nikta natum mason kai ke kar bieng long apam nan se tang klong a video hai mati actor address a video lang iberete natum hashtag channel ufitela subscribing not lapen like tapping not lapen comment lang tane giri pinya video kelan sikang ton lo kurang tu